Hiche insung taokhomna. Hin nalai ka ngai ni la. Hiche va. Achungnung pen, lungsetna ding Pakai. Vahna sang penpen iti uvin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen lekhabu theng mun khat hin simdoh in. Nikho phalou ho hung lhun masang, nangin jong hicheng ahin lunglhaina kanei poi tia naseina ding kum le lha ahung nai masang, nakhangdon laiyin nasempa geldoh jingin. Nisa le khovah, lha le ahsite athim soh masang, meilhang jouse jong gotwi nunga akitol mang kah, in ngah a pang jouse kiti hot hotna aum masang u, mihat lai jouse jong akihelhop soh kei uva, sum heija changgoi kham mihem alhin lou jeh uva, sum hei heilouva aum kah u, bangkot dunga kona kholai dung avet u le, athim del masang, kholai dunga kotpi jouse akikha soh masang, sum heija changgoi jong alhah soh jep jep ma, vaphit husa jenga jong mi akinlih deh deh masang, lathem nungah ho geija meidoi a akilha soh masang lai, molsang laiya um ding jong akichat uva, kholai dung jenga jong tijat kichatna ahung lhun masangin, nasempa Pathen geldoh jingin. Pathen thutheng isimnau thuneipan ibonchauva din athah in phatthei boh peh u hen lang. Hilaija Leng Solomon in mihemte hung tehlhah ding dan ana seina ahin. Hiche kholai dunga nisa le lha le ahsi kitol mang athim masang atin, amang ding ahipon, mihemte hinkho hung lhasuh cheh cheh ding, chule amitcho loi hung um ding, chule khomu lou loi hung kium ding, chule insung kikim louva hung um phat hung um ding, chule inneipu inneipi thina nikho hung lhung ding, insunga cha le naote thina manthai nikho hung lhung ding ahi. Hiteng chule lathem ho jong kichat uva atin ahi. Mi augot khop khop ma ana peng ho jong pengdoh ngam talouva kana ogin jeng hung kithon ding hi mihemte masanga um e ti hi Solomon in ana seidoh ahi. Hijeh hin tuni lhah phat in jong hiche thuhilpa Solomon, David chapa Solomon thuhil hi eima eima cheh ngaito hitiuvin, ipi kachan ding ham, ipi kato ding ham ti hi koimacha hi masang hepha kium pon ahi. Hiche noiya hi Jesu Christa huhhingpu le lenga isan uva, ama lunglhaina a ichon uva, akoma tao jenga thilpha bolna lama chimtih neilouva ipan uva, Pathen toh kinaicha um jing ding hi. Sum heija changgoi ding kham aumlou kah atin, tuhin sum heija changgoi ding jong chu thil dang asei pon, ihatu aseina ahin, ihapi aseina ahin. Agoi ding umlou tahbeh ahitan. Aphat lou, aphat louvin changsu ding ho jouse apul lha gam tauvin, manlou isuh gam tauvin ahi. Chule, nisa la vah thouva, sa thouva, khovah la um thouva, ahivanga miten kho amu lou phat hung lhung ding ahi. John Paton chu ajinu Africa gama ajinu ahung thi a, achapa ahung thi kit phat in, John Paton chun thil dang asei pon, Jesu nei umpi lou ngei ngei henlang hile, kathi dem, kangol dem, atin. Ahile, hiche gama aji achate toh, ajinu toh, achapa toh, aum laitah hon a, achapa le ajinu ahung thi laitah hin, thil dang aboipi tapon, hiche vannoi leiset hi, nikhat le hiti ding mong hin tunia hi kei chunga chu ahi ti hi ahen ahi. Seimo vana mang tan tin damsel ta hitiuvin, Pathen lungsetna jalin mo lungthu khu le gam a hin hitobang hi itoh kha hiuvin, kipa um mama jeng. Ajouva hilaiya Bible chang kahin simdohna a, nikho phalou hung lhun masangin nasempa Pathen geldoh jin ati ahi. Hiche ho hin, jing ham thai ham, hapta kit ham, lha kit ham, kum kit ham, in phah diu ahi tan ahi. Ahile hiche chu in phah teng le, bol nom jong le hin kibol thei talou phat hung lhung ding, sa nom jong le hin sah thei lou phat hung lhung ding, mission mun a cheng e ti jong le hin i che thei lou phat hung lhung intin, hiche tah chu le, ima hi thimpi jung jing ding ahi. Mihemte hinkho hitobang a che ahi bouve ti chu David chapa Leng Solomon in hiche Bible a ana seidoh ahi. Tuni lha hin houbung mite le insung mite ka tilkhouna nom hi, tu hi lungmong a um phat ahi tapon, tu hi khohsah louva um phat ahi tapon, nikho le phat noi ve leu chun tutu jong hin vannoi leiset chunga government hi 150 kidou ahi. Hiche na chunga eiho jong Zou ho toh, Naga ho toh, Meitei ho toh i kidou uve. Nintin muntin jouse hi aning kel le hel lai ta hi kihot ding gam ahi tan. Amavang pengthah louva Jesu Christa nei louva thina i nei khah uva ahile, tunia i thoh u hi imacha hilou ahin. Tonsotna lhandampu Jesu Christa mihem alhat kit thei talouna pa loupia kivon ding ahi tan ahi. Hiche nikho teng tah le, i soma khat peh lou hung kisih hitin, i hung kai lou hung kisih hitin, i nop i ning a i chonna hung kisih hitin, Pathen nahsah louva i umna hung kisih hitin, chule akoma tao nom louva i umnau phat hung lhung intin, chu hung kisih hitin, ahivang bol phat thei imacha um talou ding ahi. Hiche jeh hin tujan phat na hin houbung mite ho jouse in hiche thu hi lungthim uva i gel jing uva, lungthah i ken uva, lim chom i put uva, i khangdong lai pet uva i sempa Pathen toh naicha um ngai je ti hi chomcha ka ga seidoh nom hi intin, tuni lha phat na hin taokhomna i man kit diu ahi. Hiche taokhomna i man masang uvin, upa pa in maicham thilto ho Pathen koma lhandohna hin nei intin, chujou tah le tuni lha taokhomna i manna diu hi, i maban uva hin, Churachandpur, Chandel, Moreh, Tengnoupal, chule Saikul, Kangpokpi, Singngat. Hiche area pumpi hi ni 60 alhin teng le UKNA te in na kihounau hi thu afel louva ahile, mipi jouse hi i kipat u, central government koma kiphinna i nei diu ahi tan. Manipur gam a chu Manipur kijih talou ding, Kukiland kijih ding ahi tai tiu ahi. Mihem hi aboi chimit jengin, mihem alungdong chimit jengin ahi. Ipi hung so diu ham, ipi hung to diu ham jong kihelou ahi. Tunin chang-at lou kho isa uvin, lou bol lou kho isa nauvin ahi. Nilhah khat na pi hat nei uvin asei in, jam jong leu ham bung kot na, tingjal hing chadon na khamcha nei jong um pouve ti hi na mauvin. Hiteng chule ija kithei jam, India government in power hin choi jin tin, muntin ningtin mi ho hup hala hin bol a, kho le veng jong um thei talou ding, chule houbung jong um thei talou va, hung len cheh uva, athi loi hung um ding, mangthah loi hung um nalai diu ahi. Hiche ho hi masang uva i nga jong ahi, tuni lha pa hin Kuki nam pumpi in i dei u separate administration, Union Territory. Hiche hi iti ahile i mu thei diu ham, tuni lha Pathen koma taona i man ding u. O Pakai ka Pathen u, gamthah nei pe uvin lang, milim ho toh nei kibahsah hih beh uvin i ti uva, gam i thum ding u chule i nam sung u hi program tua che pen hi, hung che lha pai louva Pathen aphalampi a ahin heidoh na dinga taona i man diu ahi. Khat. Ani na a, Pathen lungsetna jal in, i pat uva kipat in, jing kigin nilhah hu upa pa in a bei ding ahi tan. Hiche ho jouse a jong bit le damsel a kipah tah maiya hiche mission mun hi i jui lhung theina diuvin, i kho i veng sung uva nat le sat le hi le gao thi le man in phalou uva, Pathen lungsetna jal a, ama thahatna jal a i jodoh theina diu le i galkai theina diuva taona i man diu ahi. Ani na hi intin, chule kipa thuseina, Mamang in cha anei jin, Mangcha in cha anei kit in ahi. Pathen lung adang jong um nante, Joli jong ahi kit in ahi. Hiche jouse i pai, idalhah sau hitan lang hijongle, Pathen in mitsin khojin eitosat louva damsel a naosen le nu akhem lhah a, tunia naosen melmu thei a imu uva, chule kho le veng jong lunghem a ium louna chung uva Pathen athangvah uva Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Athumna achaina kheh dinga, tunia isei diuva thil poimo le ithum diuva poimo pentah chu Pakai gam neipeuvin. Amauva program um ho hi kipana kanei tapouvin, katiu jan kadip u kadam tauvin ahi. Nang tilou chu program eisem thahpi diu koima um tapoi tiuva lunglut tah a itao dingu. Hichu tao hitiuvin, taona iman jou tengule Pathen vahchoi la khat sa hitiuvin. Mangcha in Pathen henga phatchai taona hin mang intin, hiche chu i program achai ding ahitai. Upa pa maicham lhan ding kakouve. Bible in, chang 19 koma, Pathen thu ahi, Pathen thu ahi, thu ahi. Diu, na vana thu kum kum. Ta sa na kum. Thu hatah a idin le louva, thu hatah a idin louva le tahsan nau a idin ta. Tin ale ngailutna ding. Nangma thu jal a, ahilou lai, nangma thu lai, nangma thu hilou lai te na, ECCI, kan pumpi in, kitohna sem. Nangma hetjingna, nangma lenggam khantouna hung hi a, chulai a kihon la. Hom cha jong le. Sum ahin, anchang ahin, kan toh khom in, na lenggam a dinga. Nangma helou lai te nang he na. Pen, tahsan na in nei jou va. Hilai a na lenggam a dinga te gam kam a in tu te o. In ka te na. Parian na ne le cha. Parian din tin ha tin. Amen. Tun, ibonchauvin taokhomna mang hitiuvin. Phatchaina, itao chai teng uleh, Pathen vahchoi la khat sakhom utin, ichaina phat khum khana, mangchan hin mang intin. Chuche program kichaina hitante. Napan theina cheh uva pang uvin lang Pathen koma taona mang taute. O loupi pen, hallelujah. Van khopi thenga uma, lungsetna le khotona dimset, Lal Emmanuel khopi nom Zion a vaihompa. He Pa, jingkal khovah kipat in, kakhosa nau leiset thina le natna le kana le lungngai lusunna le gal le tol toh lengkhom jong leng u He Pa. Nalungsetna chang ho hilou neichan kit uva, vannoi leiset boina le, kho le veng sung boina le, thi le man le ka le maona toh neichom khen uva. Nikho phalou le phat phalou ho toh neichom khen uva, hiche mission mona tuni la pat na letseh insunga. Nang vahchoi la sa le nakina kimangcha theina laiya eikoi uva. Adam theina bantha neiya khum uva ngailutna sang penpen a ingailu uva phatthei boh uva hatchungnung pen ka Pa thengtho lei le van Pakai. Thilpha sim jou lou neibolpeh jal uvin kakipan hallelujah tin namin theng thangvah in nakoma kipa thu kasei jin ahi. O lungsetna le khotona dimset He Pa, kakipana lou lou ve He Pa ka Pathen. Kaphat jeh u ahipoi, nalung katoh jeh u jong ahipoi, chule kachondih jeh u jong ahipoi. Lungsetna dim Pakai ka Pathen in. O kamakho lampi neisem phatpeh uva tuni lha chan geiya. Kachenna mol lungthu kho le veng sung nadamsah, gamsung nadamsah kit na. Asunga cheng nachate ho jong neidamsah kit uva. Nalungsetna lhalim noiya. Nangma hou theina lai le, na anga thum le tao theina laiya. Phat kipa um in nikho pha eipeh a. Hatchungnung pen lungsetna dim ka Pathen. Thilpha sim jou lou neibolpeh jal uvin kakipah in namin theng kathangvah kit in ahi. O lungsetna le khotona dimset. O Pakai ka Pathen kahou lai jing. Chonsetna kathi laitah eingailu a van khopi tolnom le laltouna hin dalha a. Lei Bethlehem le Calvary maicham chunga thisan a kijem a chonset thina ka lei jo peh a. Leng le hung hing pua kasan tahsan jal a cha le van gou lo dinga eisem a hepa. Tujan phat na hin, O Pakai ka Pathen u, kachennau Manipur gamsunga hin hepa, gal le tol toh kaum khom tauvin, kanung kama uva dou gal melma jiu toh kakhosa tauvin ahi. Hinla hepa, government a kona lungsetna, khotona, kipana ogin jong kaja pouvin. Chule lhamonna jong kachang pha tapouvin. Kipana ogin jong kaja talou u ahi. Amavang hepa, tuni lha phat na hin, nakoma nachate kahu tauve. Umnau chi Manipur gamsunga, hepa, tuni chan geiya nathisan a nalhatsa nangma tahsan chate ho hepa. O, government a kona lungmonna le lhamonna thong ja thei talou, kanam sung le kaphung sung le ka insung u jong, keiho le keiho kikah jong hepa, hem le thal a kidoi to a kithat kiman gamchai dinga khosa kahi tauvin ahi. O loupi pen lungsetna dim, hatchungnung pen kapa van le lei Pakai, lungsetna dim nahi. Tunin kanampi chung uva nangma hung vaihom in lang, O Pakai, kangaitona khel lang peh uva nangin program a thah eisem patpi uva, nachate taona hin ngaiya kathum u neisanpeh ding u le, hepa, phat chesa a kho le veng sunga chate ho naphatthei bohna, naosen le damsel a in khenlhah peh uva, tuni chan geiya thina le lungngai lusut eimusah lou. O Pakai, naphatna jal ahi ti kamu jeh in, hallelujah, namin theng kathangvah in ahi. Lungsetna dim kapa thengtho lei le van Pakai, mitin taona sang le nachate kal le ham nangailhi le namite nasimmo thumnau peh ji nang nahi Pa. Hijeh chun tunin hiche milim ho a kona nangin neipanpi uva, chule kanam pumpi uva kachonsetnau le kakhelnau eingaidam uva, namite hi nangin athah neitung ding kit uva, nanga kona lolhinna eipe ding u le, leilung pentil a pat na nahop bei theilou naphatthei bohna chu nachate eihin mapui uvin kati a, hepa, navangbohna ngaicha nakoma kahung tau ahi. Kakipana lomlom e, Pakai ka Pathen. Kaphat jeh u le kadih jeh uva tuni kho ho changkai pouve. Lungsetna dim Pakai ka Pathen in neipanpi uva, neilungset uva, tuni lha chan geiya kakhosung uva thina dah gin o kajah lou ho jong nang lungset nang panpi jal ahi. Doctor mun a kon, doctor mun jona kondoh louva kaumnau jong nang phatthei boh jal ahi. Hepa, lunglhaling vaiya kaum lounau jong nang panpi jal ahi. Hallelujah, naphatna jeh in namin theng kathangvah in ahi. Vo Pakai, kataonau hin ngaiyin lang kathum u lungsetna eisanpeh ding uva, hichan neipuinau chunga kakipah, namin theng kathangvah, napanpina ngaicha a eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tau ahi. Amen. Dampu kavachoi ding nangma a hung kahi e. Isan na leisil theng jal in, kelngoi nou chu loupi hen. Loupi Jesu neilhan tamtah, amin theng chu loupi hen. Isan a leisil theng jal in, kelngoi nou chu loupi hen. Molcham kim kipana chang ding, tamtah kana bol a, kipah ama tahsan ding Pathen a chu kachang tai. Loupi Jesu lhang tamtah amin ding chu loupi hen. Thisan a leiset thil tanin kelngoi nou chu loupi hen. Mi khenkhat lou jong tahsan ding kum tamtah kana bol a, ina thi khu a sol ding kalhan dam pui a chu. Loupi Jesu lhang tamtah amin ding chu loupi hen. Thisan a leiset thil tanin kelngoi nou chu loupi hen. Na thong a kimang jouvin nang dia hing le thi. Atamna thu kidang kha chu kipah in seichoi hen. Loupi Jesu lhang tamtah amin ding chu loupi hen. Thisan a leiset thil tanin kelngoi nou chu loupi hen. Amen. Ka deisah val jeh uva ka thu. Ka thu ka chang khat. Amen. Amen. Ki jong. Na tu ku a chol do. Ka lhandam pu henga chun. Ano mi de pu na hu la. Ei, hilana. Tham de na. Thang chani lo Monday kun hung ve tang. Kong na toh ho lai ta ka dalha nom lou ka sei le.